Iya mua to de' namateppe', namo yase'na piro podangngi, de' metto nulle tamai. Macca mano atiko. Alemu mua mala sara. Itu puji tu nirisseng matu, makkeda niga tu. Uliweng mai suruga, woi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, Telloni mai pada ipatuppu sitanra sukkuru kemarajata ri Puang Allah Ta'ala. Pole ri siageganna pappenyameng iya engkae nawerengngi atanna ri esso wennie. Mammagi-magi nato mancaji ata sukkuru, nato pada salama lino akhira, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi Nassabari salawatta maneng nanonno pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi engkae hadere. Tentu de' namabela pole parissengetta maneng makkedae engka dua parellu simata ipaddibola paringeratta. Nomoro seddi, engka laloki mingerangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyaro maringerrangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka itu sebenarnya mancaji perintah mutlak pole ri ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala biasa disebut dengan zikir. Zikir ini berasal dari kata bahasa Arab zakara, maringerrang. Nakkelorengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipamegai paringerrangnge lao ri alena. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Ahzab, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Hai sininna tau mateppe'e, aringerrangi ri Puang Allah Ta'ala, sikkiriki ri Puang Allah Ta'ala dengan zikir yang sebanyak-banyaknya. Jadi, nilao mettoki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi turingkaki maringerrang lao ri alena. Magi naparellu iyatu maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala de'to napaja ningerrang atanna. De' napaja naurusu atanna. Bahkan dia itu sibuk mengurus hambanya. Tania bawang to engkae mateppe ri alena, nekia sininna atanna naurusu. De'gaga pettuangeng esso wenni. Nah, sehingga sining tomatoa malebbi'e engkae hadere. Maringerrangngi lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tennia bang makkeda ri wettu massempajatta. Ya. Puraki massempajang, naelorasiki Puang Allah Ta'ala massikkiri, imma di dalam keadaan berdiri, engkaki ga tudang-tudang, bahkan engkaki liwu-liwu sekalipun. Ya. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa idza qadaitumus shalah." Ya. Apabila engkau telah menyelesaikan salatmu, fazkurullah. Aringerrangi ri Puang Allah Ta'ala, assikkiriki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qiyaman, imma engkaki tettong-tettong. Wa qu'udan, yarega engkaki tudang-tudang. Wa ala junubikum, yarega engkaki dalam keadaan berbaring. Onro parellunna ero yasengnge maringerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkeda sahabat e, nigi-nigi tau melo ringerrang ri Puang Allah Ta'ala, taro laleng engka mingerrangi Puang Allah Ta'ala. Jadi nigi-nigi tau tu mingerrangi Puang Allah Ta'ala, insya Allah yakinkan makkeda dingerrang tokki tu Puang Allah Ta'ala. Ya. Fazkuruni azkurkum. Ya. Ingerrang naseng Puang Allah Ta'ala, wingerrang tokki. Ini luar biasa. Ya. Bahkan kalau perlu sini teman-teman lebih kengke hadiri, ada target yang kita lakukan. Bettuanna engka target, nala metto saro makkeda, iyaro iya mesti ubaca astagfirullah wekka 100. Sesso. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sesso. La ilaha illallah, sesso. Dan itu luar biasa, Bapak sekalian. Yakko engka target makkuaro, samanna engkiro paringerrangiki makkeda, "He, depa tu, depa nagenna." Apa ko deni pakkuaro, marommo deni ulle mala sara. Apalagi dengan kesibukan dunia sekarang ini luar biasa pengaruhna lino. Marommo, jangankan makkeda massikkiri Puang Allah Ta'ala, wettue lagi marommo yallupai. Essoe lagi marommo yallupai. Nataro jama-jama. Mangaji masigi maderriki takkitte. Ih, nurusi. Biasa lawang ke makkeda, mainge'mu ga ti masigi. Ternyata ko masigi de namainge, iko hademu mainge. Nataro jama-jama. Biasa kan terjadi, Pak. Takkitte iro, assalasi, silalona nasa pururi, assalasi. Kenapa? Pengaruh kesibukan. Tapi coba gare ko engka target, insya Allah. Apalagi makkukkue megani alat wedding ipake, engka tasbih, malampe, engka melo biccu-biccu, pancaji cicci si makkukkue. Napancaji ciccingi tau, ipesse-pesse. Katoi katenni-katenni malampe, pada pejjallo. Siaga melo tala. Bahkan engka tau setiap hari itu berubah zikirnya. Senin zikirina makkuewe, Salasa makkuewe. De namarigaga. Justru lebih bagus. Jadi, ko engka target tu, engka metto, yala sare ro jama-jamangnge. Ko de pakkuero, marommo de gaga iyaro zikirita tassessu siwenni. Tapi coba kalau ada target, Pak, insya Allah. Engka tau malai sara massalawa tabbe kasi sebbu. Kasi sebbu sasa siwenni. Masarai naseddi narekko de nalettu sikkiri salawa'na ri lalenna tassessu siwenni. Magai? Nasaba pura memang napau. Makkeda, insya Allah saya akan harus melaksanakan zikir atau salawat 1000 kali sessu siwenni. De'na marejjing. Loki ga pake bilang-bilang, loki pake yang dipencet-pencet itu, tasbih elektronik, insya Allah. Ya. Mari kita mulai sini, teman-teman, lebih ke hadir. Ya. Dan saya yakin, insya Allah, itu manfaatnya luar biasa. Puang Allah Ta'ala suruki, tania makkeda niga, Puang Allah Ta'ala suruki. Assikkiri ko, pamegai sikkirita. Ya. Terus aga manfaatna iyaro? Iya, terutama iya manfaatna, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. To mateppe'e nennia petennangngi jiwana ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Diberikan ketentraman, tabe. Ketenangan itu sebenarnya tidak bisa dibeli. Mo pekko egana duina tau, de nulle melli yasengnge ketenangan. Kalau kesenangan bisa saja. Tapi yasengnge tenang, tentram, tidak bisa dibeli. Mo siaga egana duina tau, de nulle melli ri yasengnge ketenangan. Mo pekko tanrena jabatanna tau, de nulle sapi yasengnge ketenangan. Ina de mettona melalui ri yasengnge massikkiri maringerrang ri Puangnge, tidak akan mungkin mendapatkan ketenangan. Niga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Ingatlah, hanya dengan berzikir menenteramkan jiwa. Wedding jadi secara lahiriah pakkita mata luar biasa barang-paranna, tapi ketenangan belum tentu nalolongangngi narekko de napapole yasengnge sempajang. Biasa engka tau irita mabbalu oto. Idi ro makkeda, "Weh, nyameng paro." Iya ko mappataranai. Ko dega tarala pusing mato. Engka tau sikopang otona dijaji makkedaki, "Weh, tennanni ro." Ternyata de natinro. Magi tu de tatinro, Pung Aji, nasesa esso siwenni ni taja ko te maja digallisu. De'to karena tabbali, de'to karena lokega, de'to karena lokega. Tapi coba gare, Pak, insya Allah iya ko massempajangngi, mabbarakka sempajangngi, pura manenni serahkan ri Puang Allah Ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ketu Puang e, sempajakku e, atuo-tuongekku, amateakku, kamaneng itu Puang, userahkan lo ridi. Yakin makkeda insya Allah tennangngi jiwa gangkanna wedding papole sengnge batinna. Tapi yakko de' nengka tuli maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, gangkanna degaga barakka'na sempajangnge, ketenangan tidak ada, samanna tuli aleme yattuangi. Magi ji na degaga tu, de' to karena maringerrang tuli makkoro. Takkalupaki ri Puang Allah Ta'ala. Paggalung makkoto, paddara makkoto. Tapi coba ketika kita tenang, mendapatkan ketenangan dari Allah, jangankan nikmat, musibah sekalipun bisa menjadi nikmat, yakko engkai tau makanja paringerranna ri Puang Allah Ta'ala. Musibah sekalipun bisa jadi nikmat. Wih, tedding anutta naseng, makkoto siro napelo Puang Allah Ta'ala. Wih, mate kare anutta, ya, kan mi goreng appunanna Puang Allah Ta'ala. Lebbi pitu kanja'na kira-kira. Engka deceng natampu tu. Magi nasaba turingkai maringerrang ri Puang, gangkanna marommo iyaro mappalisu. Segala musibah keadaan yang mereka menimpa dia. Engkai napakennangi ri Puang Allah Ta'ala, de' nengka napusussa sini tomatoa malebbi kengke ajere, naiyakia napalisu bawang makkeda de', elona Puang Allah Ta'ala. Selesai. Tapi iya ko engka pabbalu, de' nassempajang, de' nengka ringerrang Puang Allah Ta'ala. Tammega napagelli, maddereki mopi. Pura nabila dina, weh, maja nengka sikomi. Biasana sikoe. Itu. Cabana sikoe. Ah, koro. 500 napagelli, biasa napagelli tapi 700 sebbu, biasa 1 juta. Kebetulan 500 sebbu, weh, magi nappa namakkui, weh. Aga ji pakkoi, turiyo napikkiriki. Tapi ri sesena tongke makanja paringerranna, de'aro namungkin napaisapi dalle'na atanna Puang Allah Ta'ala. Iya mettomi dalle' ko essoewe. Selesai. Nah, iyana pentingna sini tomatoa malebbi kengke hadiri, simata maringerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Selain itu, sini tomatoa malebbi kengke hadiri, selain dari ketenangan, paling hebat lagi naseng Nabitta, "Fa innallaha qad harrama 'alan nar." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala naharangengngi neraka. Siapa mereka sini tomatoa malebbi kengke hadiri? Man qala la ilaha illallah. Tongke puadai la ilaha illallah. Naharangengngi neraka ri sesena naseng Nabitta. Ini. Ako tu mabbicara neraka ri sesena tu mateppe'e, tagering-gering seddi mengkalingai. Ko makkai neraka berasal dari kata annar, annar itu api. Tolejjami lakko pelo, toluppa lakko pelo. Nabukkaki api, piriki, mega rupanna ko. Nanti di neraka ini apinya. Nauzubillah. Iya tomi wedding mappikkiri ri sesena to engkai mateppe. Makkeda engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iya mua to de namateppe, namo yase'na piro podangngi, de metto nulle tamai. Macca mano atiko. Alemu mua mala sara. Itu paji tu nirisseng matu, makkeda niga tu. Uliweng mai suruga, woi. La ilaha illallah. Muliweng mai na suruga. Makkeda kaya aga koro keliweng suruga. Le, bisa ka anu, umpama-umpama ni. Nasa muliweng mai suruga, yutani makkeda ka aga pole koro keliweng suruga. Na dua mi onrongku, kita na neraka suruga, ko liweng suruga, aga na. Itu disseng. Ka mawata tu yakko. Sini tu tau malebbi kengke hadere, iparingerrangi to degaga teppe dari Puang Allah Ta'ala mancaji bali. Iya. Ya. De nagaga pada-pada yakko tomatoani wae kaburni pakkitanna, kurang toni parengkalinganna, mapeddini uttuna, nakkoro batena mabbicara. Lah, kegi mello iye tomatoa iye. Pakanjaki paringeratta e. Nasa alimu mala sarah. Wih, wih. Ini kadang terjadi di antara kita. Wedding jaji benena makanja sempajang lakkenna kasi la ilaha illallah. Sila cau benena paringerang. Nasa lakkekku ya paling mo rambu cau to. Mo nasa rambu cau to paringerang ko mulai. Ya, si bicara naidi, nauzubillah. Iya. Malang kata sini teman-teman bikin jadi menganggap salat lima waktu itu nanggap makkeda tania kewajiban. Ya ko makkoni keyakinanta e asolangeng maneng. Yangga'ni sempajang lima wattue tania saisanna kewajiban pole ri Puangnge, nauzubillah. Ya, makanya tabe sini teman-teman lebih hadir. Itulah pentingnya pendidikan agama dari sejak dini anak-anak kita ini. Sisala tu. Taita tu. Yakko engka anatta pura mappesantreng, naluru wettunna pura mappesantreng, wae magi ji nakkuaro kasi'na. De nassempajang. Ah, aja mo tepetturennu. Katu-matu nengka natabbuttu aje nalisu maringerrang. Insyaallah. Selama makanja ini ate di tomatoa melo pappasikola agama anakta. Sarekkuammengngi kasi engkai mareppe ri Puang Allah Ta'ala, engkai ri patunju ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Sudah banyak terjadi sini tomatoa malebbi ke hadirin. Asal makanja mini tapassikola anakta. Kedi assikola-kola. Iya pale ko cia ko massikola manennungeng ko pesantrengnge namoji sitaummo. Ko de mulle sitaungnge namoji siulemmo. Yang penting pobole niakku nae. Lawa mukko ji bawang. Maka mettoro tomatoa iruntu ko di pesantren, oh, luar biasa usahana. Pole Kalimantan nabawa anakna lo pesantrengnge. Naiya naseng tantanganna luar biasa. Bali bolaku, siselle-selle podanga we, anak ciddi-ciddi tu he, nennang jamu. Makana melo passikola. Anak ciddi-ciddi, pole mare-mare na cappu ko. Aga nasaba jawabakku naseng Ustaz. Lebbi moi esso manrasa-rasa ka e, naiya ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala panrasa-rasa ka matu. Lebbi moi naseng iya essoe iya manrasa-rasa, naiya napanrasa-rasa matu Puang Allah Ta'ala sarimunrinna. Engka to sini tu malebbi ke engka hadere. De namo kasi na minggu-minggu malasa anakna. Iya nengka si teleponna malasa, engka si pabbebor. Nala si nala wala jolo anakku setangan. Ko madisi si kasi napalisu. Tadduang esso madisi kasi. Kena siminggu, malasa si. Nasa de ucau, asal de to mucau. Engka to tau nappai duang esso nantara anakna situtu-tutu spring bedna, lamarinna. Engka emma'na lisu naseccau kayya maupe. De sicocok pakkanreangnge. Sabi lisu lalo na lisu no. Tuli peddi wettakku, ih, pajai lalo ina. Paja. Tapi saya yakin, insya Allah, saya teringat seorang ulama, seorang guru, ustaz maksud saya. Nasuro ero santrinna lo mala wae, tapi pake keranjeng sebbo. Takkajenna ero santri, kede aga ilu goro mala wae na keranjeng sebbo mi je. Nasa, lo muki mala. Lari ro santri mala, yasengngi malessi laona, liwe palessina lisunna. Apa melo itu ringka wae, okkoro keranjengngi lettu ku gurutta. Ternyata lettu i de gaga lettu wae, sebbo i keranjeng, cappu wae. Makkeda santri we, pikkuni gurutta ko makkui de ji gaga wae lettu i, nasa tania ji wae na wakkattai. Wisseng makkeda de gaga wae monro, tapi akkita ko nako keranjengnge marica ga. Naseng marica. Naseng iya mulalo mo okko pesantrengnge pole ko de gaga mulle pulang, arica mokko bawang. Bettuanna iya kongka purta magguru pesantrengnge, namo lalo mi siuleng. Iyana pura mua situda-tudangeng gurutta, pura mua situda-tudangeng panritae. Lolo gurutta engka munrinna makkaming, yakin engka barakka talolongeng pole ko ri panritae. Saya yakin. Iya toni isengnge barakka de nappitangngi Puang Allah Taala secara lahiriah bos kada, tapi rito wasselena. Engka sibakku silettinga massikola ko sanawiyah, tahun 93 utemma iya sanawiyah. Ya, 93. Mattakkaro. Iya ko mattakkaro tauwe, alena lo pertandingan. Tapi ko tami kalase tauwe itu sampai-sampai siladdaki tangga iya apa rumah kan iji gaji itu. Saya ji, kai, ke pole. Atau pole koro kampungna tau. Aga pole jama-jama mukuni. Naseng imanga. Hai. Mana ka? Naseng iya imanga mukuni. Najago biasa mattakkaro. Aga jawabanna, barakka'na madrasah, Ustaz. Benni metto nasadena ko massikola agama, nulle marejjing-rejjing mancaji imang. Tapi engka cedde barakka'na taro Puang Allah Taala, alhamdulillah, dipercayakan jadi imam. Ina riaseng barakka. Jadi anakta sini tomatoa malebbikkeng hadir, insya Allah. Aja ni dipikkiriki aga namujama matu, aga namujama. Ai, ina jama-jamanna Puang meta jama. Malasa duit. Pajjama-jamanna maneng Puang itu kede aga namujama matu. Maega jama-jamanna tau itu, naringi Puang Allah Taala, maderrimi idi, anu makanja menurut agamata, inilai majai. Itu. Mancaji imang ena tau luar biasa, mappassempajang bammi bang ena ko masigi e. Coba. Jadi aja ni nilai makkeda seng jama-jama mega pagajinna dan sebagainya, sebagainya. Malang ke biasa makkeda, "Ih, mana ka kokko sanawiyah massikola, ina tu sikola diga sambunganna." Ih. Anak kipajai, ko diga sambungan dipajai. Lettu makokko anakna diga massikola. Eh? De mancaji pegawai negeri naseng matu. Ko madrasah massikola de mancaji pegawai negeri. De mulle mancaji pegawai negeri. Pammasena Puang Allah Taala. Alena melo maturu Puang Allah Taala, mawatang. Tapi Puang melo de gaga de nawedding jaji ku Puang Allah Taala. Itu. Nah, inilah perlunya sini teman-teman bikin. Kembali kepada persoalan bahwa insya Allah ye barakka'na yakko engkaki simata massikkiri, dunia diberikan Allah ketenangan, ya, dan di akhirat nanti Allah mengharamkan baginya. Yeto engkai simata massikkiri, baca la ilaha illallah. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbikeng ki hadire. Akibatna tau de namelo massikkiri, de namelo massempajang. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Taha, "Wa man a'rada an dzikri." Naiya to engkae berpaling, de namelo maringerrang, de namelo massempajang, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Yarengngi atuo-tuongeng macipi, namo maniro pakkita mata luar biasa segenangenna dalle'na. Pakkita mata. Tapi Puangnge makkeda, iyana de maringerrang lao ria, majeppu, macipi pappeneddinna. Demi naweddingngi podang, mappangewakki kui podangngi. Kede coga semeng warang perammu, tapi de mutenna jitu, tuli macipi pakkawinammu. Kede maga, kede massempajang. Yakkitaurengngi, pura-puraki makkeda, melo to matu sogi na degaga. Cukuni idi bammissengngi. Makkeda iyaro pole ko de to maringerra, de to massikkiri, de pogau sempajang. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, bagi mereka itu diberikan kesempitan, ya. Ya, penghidupan yang sempit atau tongeng macipi. Tuli macipi pappeneddingnge. Oh, mega waramparang ko tuli macipi pappeneddingnge, aga keda. Mo pakkeda dena sederhana mi dalle, tapi tuli masagena pappeneddingnge, luar biasa. Iyanahi manfaatna, sini tomatoa malebbikeng ki hadire. Akibatna. Lebih parah lagi, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Ipasippulungi matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala dalam keadaan buta. Ipabuta mettu ku Puang Allah Ta'ala. Ya, ada sebagian menafsirkan, ya, bahwa dibutakan hatinya oleh Allah. De nulle matu mappebali seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Magai ipabuta mettu atinna ku Puang. Engka to makkeda, bukan hanya hatinya dibutakan oleh Allah, tapi matanna metto ipabuta. Magai. Wettunna tuwo ri lebo'na tanae, samanna degaga nita pappedalle'na Puangnge. Asemmi amaccangenna nasogi, nasemmi ajagongenna nasogi. Nallupaiwi dega nitiro pabberena Puangnge. Tapi ko pabberena tolinoe, de napaja ningngerrang, de napaja naputa. Weh, anu tu kasi biasa marenga itu, de napaja lupa itu, mattau-taungenni tu gaga. Tapi sakalinna podangngi makkeda, "Weh, macca wita anatta he, menre i wita, makanja wita tellona manutta." Kanjana manutta mattello na saide metto gacco ko pamanu ko. De gacco ko pamanu ko kampung. Mereka sudah lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, sininna tomatoa malebbikeng ki hadire, perlunna ipamegai sikkiritta, kalau perlu ada target, insya Allah. Ya, ipaui koro imma kita 100, yare kita 1000, ya, supaya engka tuli paringerrangiki, gangkanna hati-hatiki tuli elo yala sara, ipaggenna iyaro sikkiritta sesuai sibawa pura ipuniaka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin dengan cara seperti ini, engkaki simata maringerrang ri Puang Allah Ta'ala dalam segala waktu, dalam segala keadaan, ya, dalam segala persoalan. Fa insya Allah kita diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan kenikmatan membuat kita menjadi tenang, musibah sekalipun bisa membuat kita tenang. Narekko engkaki simata massikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah yang sempat saya sampaikan. Magi-magi napabarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangketu pada tollisuna pamegaiwi sikkiritta, namangketu mabarakka, insya Allah ri lino, lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Demikian saya akhiri dengan ucapan minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.